Kecha da men jamoatda namozdan keyin söylesem, eğer ayalda akçası olsa ayal özü beriş gerek desem. Kanç ayal nege beredi? Misal siz daima ekelet canım dep 100 somdan 100 dolardan bire verseniz, al jıynap zeketin çeki 380 bin som. 400 bin som akçası turabı alıp bay bol eseptiler. Ayalınız özünçe soyuş gerek. Soybosa Kudayın aldına жооп берет. Күнөкөр болот. Siz özünüzçe soyuşunuz gerek. Siz akçanız bolsa. Misалы sizde maşineniz var, özünüz aydagan. Bir maşineni arendaga berip koygonsiz. Al maşineniz 10 bin dollarmı? Zeket veriş sizge vacip. Kurmanlık çalıştığın vacip. 3 gün içinde bir çalıp jetincesileri uşan tarqatып berip koyuş gerek. Misалы siz balаңызға ay сайын daima 500 somdan berseniz balаңыз ышык экен жыйнады. 500 bin som жыйнап койду, балаңыз дагы бай болуп эсептелет. Ал дагы kurmanlık çalış gerek болуп калат. Көрбөйсүздөр. Семья биргип союп, ар бир адам өзүнчө кимде мүмкүнчүлүгү болсо ошол союш керек. Мисалы азыр таң калышыңдар мүмкүн. Эгерде аялыңызда ошондой 400 bin 500 bin сом акчасы болсо, ал өзүнчө союш керек. Сойбосо Кудайдын атынан жооп берет, ал уже важип болуп калды туугандар. Муктаждар ушул күндөн пайдаланыш керек. Жетимчесилер кичине эт жесин туугандар.